Nu wa hpunau ni yawng a ntsa ngwi pyaw kabu gara chyeju hpring tsup nga u ga law. Kamhpa ging ai Madu Karai Kasang majing re hpe labau sakse tawn da ai, shinggyim masha ni a matu si ai kaw na bai hkrung rawt wa sai. Laban nhtoi hta an nau ni bai hkrum zup du dep lu saga ai. Mungga madat nna kabu hpa mungga lamang hpe lam shagu hku tsun shadum la ai ni hpe mung, nachying chyeju dum ai, matut nna mung tsun shadum ai hte hpaji jaw la marit. Dai hpawt gaw, myit masin hta kamsham yang ngu nna, mungga hpe jawm n-gun la ga. Npawt chyum ga, Roma daw kaba 10 kaji 9 hpe arau sha jawm hti ga. Shing rai, Yesu gaw Madu rai nga ai, nga nna na a n-gup ga hte tsun gara nna, Karai Kasang gaw si mat ai ni kaw na shi hpe hkrung sharawt la ai hpe, na a myit masin hta kamsham n yang gaw, nang hkye hkrang la ai hkrum na rin dai. Na la sai mungga, an nau ni hkum ngau shagu hpe ga shaga nga chyalu re. Ndai chyum ga gaw shinggyim masha yawng a matu gaw, da ya ai ngwipyaw lam rai nna, myit masin hta kamsham sai ni a matu gaw, jaw made ai ngwipyaw lam, hkam la lu sai ngwipyaw lam rai nga ai. Dai ngwipyaw lam gaw, hkye hkrang la hkrum na ngu ai ngwipyaw ai lam rai nga ai. Dai hkye hkrang la ai hkrum na ngu ai hta, nambat langai, htani htana hten bya hkrum na kaw na hkye hkrang la hkrum ai. Nambat lahkawng, tsi la n mai ai ana ahkya kaw na hkye hkrang la ai hkrum ai. Nambat masum, sat jeyang hkrum na kaw na hkye hkrang la hkrum ai. Nambat mali, kawsi hpang gara hkrum ai kaw na hkye hkrang la ai, shi nan jahkru shakat ai. Nambat manga, lagaw lata hten ai kaw na hkye hkrang la hkrum ma ai. Dai gaw myit masin hta kamsham nna hkam la lu ai lam re. Na a kamsham ai gaw nang hpe shamai nit dai, nga, teng teng kamsham yang, teng teng akyu hkam la lu ai. Dai akyu hkam la lu ai kamsham lam ninggam hte ninggam rai nga ai. Nambat langai, Yesu gaw tinang a Madu re ngu nna, tinang a n-gup ga hte tsun gara nna, nambat lahkawng, Karai Kasang gaw Yesu hpe si mat ai ni kaw na, Yesu hpe hkrung sharawt la ai, ngu ai dai hpe, tinang a myit masin hta kamsham yang gaw, an nau ni tup hkrak hkye hkrang la ai hkrum na, ngu ai gaw, teng nan teng ai Karai Kasang a ga sadi rai nna, kamsham ai ni yawng teng sha hkye hkrang la hkrum ma ai, myi man n lata ai, kadai kam yang kadai akyu hkam la lu ai. Ngai hkum nan mung, dai Madu a hkye hkrang la ai chyeju hte ngwipyaw nga nngai. Dai ni, Yesu Hkristu gaw hkye hkrang la ai wa re. Yesu Hkristu hpe Karai Kasang gaw si ai kaw na bai jahkrung sharawt la ai, ngu ai hpe, anhte a myit masin hta kamsham ai rai yang, an nau ni, anhte ni teng sha hkye hkrang la hkrum ai, ngu ai gaw, Karai Kasang a ga sadi rai nga ai law, ngu nna, dai hpawt n-gun atsam woi la nngai. Madat na la ai hkum ngau shagu hta kamsham ai mahtai akyu hkum ngau shagu hkam la lu u ga law. Hkam la lu ai chyeju ni hpe myit dum let shakawn, hti n dang ai chyeju ni hpe anhte hkam la lu, shakawn hkungga ni hte Madu man de sa shang yang, hkap la shaman ya rit wa garai. Hkam la lu ai chyeju yawng gaw Madu nang jaw ai hkrai, anhte a